Yang kedua, api itu, Pak, berasal dari mana? Iya, iyatu api engka maddibola ketika kita mapella masemmengikan panas perasaan ini. Tapi iyatu tanae engka napagguruangngi, Pak. Aga napagguruangngi tanae? Sifat asabbarakeng. Makanya iyatu passempajangnge sabbara tu sifatna. Iye, iye, engka rupa tau passempajang naseng alena, tapi malessi mattikkeng, malessi mangkaga, malessi mappangewang, yakin dan terpercaya dia tercipta dari tanah sengketa. Wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu, wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Sining tomatoa malebbiku, nennia silessureng malebbiku, jamaah maulid yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukurillah. Kitanreangngi alebbirenna tomatoa malebbikkeng iya onroi paware parellu addampeng sukku, Bapak Lurah Jeppu'e, pakkangngingngi ade' kolini. Yang terhormat kitanreangngi alebbirenna tomatoa malebbita Bapak Imam Lurah Jeppu'e, pakkangngingngi syara'i sengngeng palengngi agama. Yang terhormat seluruh tomatoakku yang hadir di tempat ini, terkhusus kepada panitia masjid. Alhamdulillah, sekali lagi kita ucapkan nasaba selalu engkaki syukur lao ri Puang Allahu Ta'ala, nasaba siaga egana pappinyameng iya engka pura nawarengngi Puang Allahu Ta'ala. Mappammulai siwettunna engkatta massuni tatajang ri lalenna lebo'na lino, sampai kita berada pada detik-detik malam hari ini, engka mopi dirasakan pappinyameng kori-kori Puang Allahu Ta'ala. Makanya senantiasalah kita mengucapkan alhamdulillah. Makkotoparo paimeng salawat nennia pappassalama masse senantiasa kita kirimkan, kita curahkan kepada junjungan kita, Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siwettunna Nabitta siruntu sibawa malaikat yang mencatat air hujan. Makkedami Nabitta Muhammad, "E malaikat, nulle mettoga muki lalengngi sininna wae bosie maddenne pole ko langi'e nonno ri tanae?" Makkeda malaika'e, "Surona Allah Ta'ala, namuni pikkogi teppe'na wae bosi maddenne pole ko langi'e, tidak satu pun yang terlewatkan, pasti saya catat dan saya tahu jumlahnya berapa." Nekiya surona Allah Ta'ala, engka ceddi de ulle bilangi. Ada satu yang tidak mampu saya hitung, ya Rasulullah. Makkedami Nabitta, "Iya tega?" Sedangkan langi bosi makkoro tebbo'na, engkau mampu menghitungnya. Apa massalawae untukmu ya Rasulullah. Itu aku tidak mampu menghitungnya, napakkua egana. Jadi, tomatoakku yang dirahmati Allah, iyatu pammase talolongeng pole ko Puang Allah Ta'ala. Ketika kita bersalawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu mengalahkan banyaknya air hujan yang jatuh dari langit. Bahkan ketika ripancajinna Nabi Adam alaihi salam, disuruh sujud sininna malaika iya engka ri lalenna suruga. Turu pikoga dirampe di lalenna akorang malebbi'e, "Wa iz qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblis." Maka ketika tomatoakku Nabi Adam ini lahir, iyatu malaikae disuruh sujud lokka ri Nabi Adam. Tapi magiro kira-kira wettunna Nabi Muhammad ini lahir, iyaro malaikae de disuruh sujud, turu pikoga sujudna kepada Nabi Adam alaihissalam. Jawabannya adalah, nasaba engka metto ripallaikangngi Nabitta yang tidak kalah mulianya dibandingkangngi sujudna malaikae lokka ri Nabi Adam. Iya tegae, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Iyaitu parenta salawat lokka ri Nabitta Muhammad. Apa iyatu wettunna sujud malaikae lokka ri Nabi Adam, iyatu Puang Allah Ta'ala jamaah, de naccue sujud siba malaikae. Tapi ketika salawat naparentaiang lokka ri Nabitta Muhammad, sebelum iyatu malaikae massalawat lao ri Nabitta, Puang Allah Ta'ala pertama jawab. Makanya makkeda ri ayatna Al-Qur'an, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Puang Allah Ta'ala dolo, nappa malaikae massalawat lao ri Nabitta. Dilanjut ayat, "Ya ayyuhalladzina amanu," e sininna to matettoe, assalawatuki lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sitongeng-tongenna yako mabbicaraki tentang baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu sangat luas, bahkan mengalahkan luasnya bumi ini. Tapi engka dua tellu parellu risseng. Yang pertama adalah, di lalenna iyatu Akorangnge engka tu dua tellu asenna Nabitta yang sebenarnya dirahasiakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama terdapat dalam Al-Quran surah Yasin. Yang dibuka surah Yasin, ayat pertamanya kan berbunyi Yasin. Iya betul, betul, tidak ada yang lain. Yang kedua terdapat dalam Al-Quran surah Toha. Yang dibuka surah Toha, ayat pertamanya kan berbunyi Toha. Iya betul, betul, Bapak, dengan ini. Tapi tidak mungkin Allah Ta'ala menciptakan sebuah ayat, menurunkan sebuah ayat tidak ada manfaatnya. Tentu engka maneng maksud dan tujuannya. Makanya sebenarnya Yasin dan Toha, ya, de'gaga bettuanna di Al-Quran, sebenarnya itu jawabannya terletak dalam salawat Badar. Iya tega kuninna, salatullah, salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Itu, Pak, jawabannya. Bettuanna makkeda pappinyameng nennia pappassalama lokka ri Toha Rasulullah, surona Allah Ta'ala. Siapakah kira-kira Rasul yang bernama Toha, Pak? Kan tidak ada yang kita kenal. Tapi ini diperjelas di kalimat kedua. Aga kuninna, salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Pappinyameng nennia pappassalama lokka ri Yasin Habibillah, kekasih Allah. Walhasil Bapak Ibu menyimpulkan, yaitu Yasin dan Toha yang ada dalam Al-Quran itu adalah nama lain dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan engka jadi ayat yang orangnya ada rohina wa mubasysyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Iya ko tettongi massempajang passama dengan huruf alif. Iya ko rukuki massempajang itu mirip huruf ha. Iya ko sujuki massempajang sama dengan huruf mim. Iya ko tudangi massempajang itu persis dengan huruf dal. Kira-kira iya ko digabung, Pak, alif, ha, mim, dal, aga ro bacana? Ahmad. Loki makkeda Muhammad, tapi Al-Quran mengatakan Ahmad. Engka matti Nabi di munrinna Nabi Isa yang bernama Ahmad. Itu artinya. Ternyata Bapak Ibu, Ahmad itu adalah juga namanya Nabi Muhammad. Ahmad aseng ri langi'na, Muhammad aseng ri tanana. Bahkan engka eppa asenna Nabitta, tapi iyaro paddena lahireng. Yang pertama namanya itu kan Ahmad, yang kedua Hamid, yang ketiga Mahmud, yang keempat Muhammad. Itulah asenna konidia. Jamaah, lanjut, Bu. Lanjut. Iya, apa ko wita ibu-ibu e, Pak, malufu maneng ni. Iko bicarana, kubur karena tanda-tanda, na jadi-jadi telur. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ketika baginda Muhammad ini, Pak, melo jaji di lalenna lebo'na lino, dilahirkan seorang perempuan yang suci luar biasa, terpilih langsung dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang bernama Aminah. Perempuan luar biasa. Maka mega ladde kejadian-kejadian aneh yang terjadi. Yang pertama itu engka ceddi api yang disembah oleh orang Majusi. Iyanne api yang dianggap suci oleh orang Majusi, Pak. Di India, iya ko melo i botting orang India, iyatu salendanna urane sibawa makkunraie dipasisio, nappa naccenneriwi api suci. Sama dengan di Majusi, Pak, engka to ceddi api yang dianggap suci disembah oleh orang Majusi. Iyanne api de' nengka napedde, mappulo-pulo taung menyala terus. Tapi sewettunna Nabitta menjelang lahir ke dunia, iyaro apinna orang Majusi padam seketika. Maka orang Majusi ini, Pak, bertanya, "Aga kira-kira melo kejadian?" Iya. Yang kedua, engka ceddi danau yang berada di Persia sana, yang ko di India, Pak, engka tu istilah Sungai Gangga. Mereka juga menganggap suci sungai ini, sama, Pak, di Persia sana. Iyanne danauwe de' nengka nameddi, walaupun kemarau panjang berlangsung, airnya tidak pernah surut sedikit pun. Tapi menjelang wettunna Nabitta melo jaji di lebo'na iyanne lino, iyaro danauwe tiba-tiba kering. Maka orang Persia juga bertanya, "Agaro kira-kira melo kejadian?" Bahkan kota Mekah yang kita kenal dengan tandus gersang, subur seketika. Wettunna melo jaji Nabitta ro. Makanya, Pak, salah seddi tanra matti ko melo i kiamat linoe, yaitu kota Mekah akan kembali subur seperti halnya wettunna Nabitta melo jaji di lalenna lebo'na lino. Bapak Ibu yang saya hormati, tomatoakku yang dirahmati Allah. Jadi ro Nabitta Muhammad, nekia tennia dara newa silaluang massu, iyanaro mancaji tanra makkada Muhammad ini bukan manusia biasa. Iyako idi rupa tauwe kan dara dewa silaluang massu pole ko epponna indo'e. Iya. Tapi Nabitta bukan, aga pale paknewa silaluang narampewi pabbarasanjie, nuran yatala'la'u sana, cahaya newa silaluang Nabitta. massu pole ko epponna indona. Makanya Bapak Ibu, iyatu Nabitta kan ditellai cahaya di atas cahaya. Iya ko jokkawi engka tuttu ellung maccue ri ase'na ulunna. Maka sahabat ini bertanya, "Ya Rasul, kenapa awan itu selalu ikut?" Makkadami Nabitta, "Seandainya de'ga iyaro ellungnge lawawi cahayana matanna essoe, matteruka nakenna tabbakkai matanna essoe karena tidak mampu menerima pantulan cahayaku yang luar biasa." Maka itu masalah hikmahnya, Nabitta itu selalu diikuti awan di atas kepalanya. Sining tomatoakku yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika kita berbicara masalah bayi, iyatu anak loloe, iyatu silalona wijaji, de'pa tu nakkita matanna, Pak. Isinna de'pa nacukku, tapi iyatu dacculinna magello tu parengkalinganna. Makanya iyatu anak loloe lo dibangiwi dacculi kananna urane, dikaberi dacculi kirinna iyatu makkunrai. Tapi sitongeng-tongenna iya de'pa nagenna bali. Iyako meloki pagenna baliwi, uruwane anak loloe, makkunrai anak lolota, tabangiwi dacculi kananna, takamuki dacculi kirinna. Iyatu ritella genne bali. Iyatu matanna anak loloe, 50 wenni, 40 malam baru terlihat. Makanya engka tu ceddi salawatna Nabi Adam yang diajarkan langsung dari Allah kepada Nabi Adam, Pak, wettunna ripancaji. Apa iya tona ja wettunna jaji Nabi Adam, engka tu mompo istilah tanah tudang, api tettong, angin ruku, uwe sujud. Iyatu wettunna ripancaji Nabi Adam, ditaroi di ceddena batu massalekoi Hijr Ismail. Iya. Maka menre ko Allahu Ta'ala di aras, nasuroi malaikat Jibril turun. Ya Jibril, noki sedditai aga napigau Nabi Adam di ceddena batu massalekoi di sisena Baitullah. Naruntu'i Nabi Adam tudang, makkeda Puang Allahu Ta'ala, nakasiwiangi alena pole ko tana. Ya Jibril, nosiki aga napigau Nabi Adam? Naruntu'i Nabi Adam tettong. Marapa rupa iyaro malaikat Jibril, makkeda Puang Allah Ta'ala, nakasiwiangi alena pole ko api. Ya Jibril, nosiki aga napigau Nabi Adam? Naruntu'i Pak Nabi Adam ruku di ceddena ro batu massalekoi di sisena Baitullah. Makkeda Puang Allahu Ta'ala, nakasiwiangi alena pole ko angingnge. Eh Jibril, nosiki aga napigau Nabi Adam? Turun yang keempat kalinya, naruntu'i Nabi Adam sujud. Mallaporo malaikat Jibril, sujud Nabi Adam, Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nakasiwiangi alena pole ko uwae. Kenapa kira-kira Pak aga itu? Karena wettunna melo ripancaji iyatu rupa tauwe, sitongeng-tongenna kan irampe ri lalenna akorangnge. Wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Mabbicara Puang Allahu Ta'ala palokka ri malaika'e, "Eh malaika, loka mancaji rupa tau." Makkeda malaika'e, "Aja na Puang, makkasolang itu matti." Tapi makkeda Puang Allahu Ta'ala, "A'lamu ma la ta'lamun," maraja issengnga dibandingkan idi malaika. Makanya Pak, itu Puang Allah Ta'ala lokkani loi eppa alusu'na siwa-siwa. Iye tegai alusu'na tanae, alusu'na apie, alusu'na angingnge, alusu'na uwae. Iyenye eppa siwa-siwa sanggup mo mabberangi alusu'na dengan catatan, Puang, iyekko jaji matti iyatu rupa tauwe, sanggup pi makkasiwiang lokkarini. Maka Puang Allahu Ta'ala, iya. Maka iyanaro pangengka maddibola ko watakkale. Iyakko ripallolo Iye, rai asenna. Tapi makkukkoe anak dara, Pak, maressa diruntu raina. Apa liwa tebbe bedak skincare-na. Iye, apa itu beddana makkunraie terus terang, laingngi ko essoi, laingngi ko wenni, Pak. Iya ko essoi day cream, iya ko wenni night cream. De'ga sabun mukana, toner, eyeliner, eyeshadow, blush on, mascara, renconna. Iya, iya ko digabung, Pak, skincare asenna. Skincare itu banyak, loki masuli-suli engka diaseng Princess Glow, MS Glow, Ami Glow, FF Made France, MH Mira Hayati, Whiten Skin, DNA Salon, Kedas Beauty, Davida Skincare, Was Glow, Milky Yellow, Sinjun dan Racikan. Apa? Jadi ini kalau yang melo ki mabburu ini hati-hati. Apa melo makkukku anak dara, mukanya Korea, lehernya Papua. Hanya saya berbahagia, tapi dengan mesti Bapak sendiri. Nah, sidang teman-teman ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, api itu, Pak, berasal dari mana? Iya, iya tu api engka maddibola ketika kita mapella maselleng kan panas perasaan ini. Tapi iya tu tanai engka napabburungi, Pak. Aga napabburungi tanai sifat asabbarakeng. Makanya iya tu passempajangnge sabbara tu sifatna. Iya, iya, engka rupa tau passempajang naseng alena, tapi malessi mattikkeng, malessi mangkaga, malessi mappangewang. Yakin dan terpercaya dia tercipta dari tanah sengketa. Yang kedua, Bapak Ibu, api itu aga napabburungi alempureng. Apa itu sifatna api katettong, berarti passempajangnge jujur ampi ilona. Iya tu angingnge jadi monro, iya tu massu mettama ko ini. Agaro napakkuruangngi anyameng. Apa iya ko nakennaki anging kan manyameng pappineddingnge. Iya, makanya passempajangnge, Pak, iya ko engka wittu dan di tengngana to egae, manyameng pappineddinna tauwe. Apa engka metto rupa tau lebbi mai tuli gaga. Iya, iyaro uwai tadi monro, darata, fusu'na itu uwai. Mustahil engka rupa tau mulle tuo ri lalenna iye matuwa lino, iya ko de'gaga cairan ri lalenna watakkalena. Aga napakkurungengngi atennangeng. Makanya tu passempajangnge narampe Nabitta sifatna tenang. Naruntuk paccoba pole ko Puang Allah Ta'ala, runtuk musibah pole ko Puang Allah Ta'ala, maka dia selalu sifatnya tenang. Makanya Bapak Ibu, iya ko runtuki masalah, silakan baca doanya Nabi Yunus alaihi salam. Iya tege pakello doanna Nabi Yunus, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Kenapa dalam doanya Nabi Yunus ternyata asenna Puang Allah Ta'ala nomor siratue koro ditaro? Yang kita tahu kan Asmaul Husna, 99 asma Allah, ternyata engka paling nomor 100 yang disebut dengan istilah Ismul Azam, nama Allah yang paling agung nomor 100. Iya, tegi ditaro di lalenna ello doanna Nabi Yunus alaihissalam, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Bikka siaga dibaca 40 kali. Karena makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi rupa tau tettongi asekku yang kaminang paling mulia yang nomor 100, bikka 40 mesti ruaku mitai, iya ko natujui sessa de ulo kapantui. Makanya senantiasa, Pak, kita amalkan demikian. Kemudian, ada salawat yang diajarkan Nabi Adam dari Allah, yaitu salawatna marhaban bi habibi Muhammad ibni Abdillah sallallahu alaihi wasallam. Iya, magi kira-kira, Pak, dibaca? sallallahu alaihi wasallam, taseppungngi kaluku indo jarie, taseppungngi indo kalimatae. Naharagengngi Puang Allah Ta'ala, nakenna lasa buta lettu mate. Iyarega pappacakka pakkita mata. Iyaro isinna anak lolo, Pak, 6 bulan, 5 bulan baru tumbuh. Iya, maka iyatu isi ritellawi anggota tubuh, alena wedding munri engka, tapi alena tu pertama saliki. Iya, itu gigi, karena 6 bulan baru tumbuh umurta anak loloe, taddua batu bawang, de nassama cokko, tapi alena tu pertama loka. Iya, iga kira-kira tomatoakku punya dionrongnge pura marisi buku? Penre jarinna. Iya, degaga, iya, ko degaga lo mengaku, ibu macam. Jamaah yang dirahmati Allah. Makanya kita diajarkan oleh guru kita, ini pas sebenarnya sepele, tapi ternyata berfungsi. Iyatu ko moto di ele-ele, usahakan kita kalulungi wirinna dipae, nappa dikki, nappa baca salawat lao ri Nabitta Muhammad yang kita peringati maulidnya pada hari ini, malam hari ini, insya Allah, iyatu ritella pappametta isi. Tasakkitu pammenri mar isi kominie. Sipolor pa tau tapi mitta-itta pa. Iya, apa makko ko sesa anak-anak e, 35 taung mabbarotu di lamona. Iya, jadi usahakan iyaro pagi-pagi tiap hari, iya ko motoki, takalulu ni wirinna lipae, nappa dikki dibaca lagi salawat ritellai pappametta isi. Jamaah yang dirahmati Allah. Yang kedua, engka to jadi sifatna Nabitta yang harus kita imani dalam momentum Maulid Baginda Muhammad ini. Tegi ditaro di lalenna kitta Barasanjie yang ditulis dikarang oleh Ja'far Al-Barasanji. Yaitu di pasal 18 baris pertama. Ada bacana, "Wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wat tawaddu, yakhsifu na'lahu wa yarkabu syu'aibahu wa yahlubu syatahu wa yasiru fi khidmati ahlihi bi siratis sariyah." Aga bettuanna, iyatu Nabitta sifatna matanre siri, mappakatuna ale. Jadi, ko tasengngi aleta umma'na Muhammad, taroi atanre siri watakkale, nennia appakatuna aleki turu pikkogai sifat-sifat malebbina Nabitta. Bahkan Baginda Muhammad itu, Pak, Bu, alena mato ejjei sandala'na, alena mato teppangi wajunna, alena mato jampangiwi ise bolana. Iya, begitu mulianya memuliakan istrinya. Apa sebenarnya ini makkunraie, yakko meloki tama di surga, Bu, itu lebih mudah dibandingkan dengan laki-laki. Apa itu makkunrai meloki tama di surga tellu bawang syaratna. Yang pertama, assempajangki. Yang kedua, appuasaki. Yang ketiga, turusi parentana lakkaie, tama ko di surga. Iyatu mannasue jama-jamanna urane. Iyatu massessae jama-jamanna urane. Massering, mappel, mattarana kewajibanna maneng urane. Makkedai masyarakatna jamaah hikmah, mitta-ittana monro kunni di Jalan Andalas, nappanna engka seddi paccarama malani akkaleng. Iya jamaah yang berbahagia. Tapi dia putih, naku boba, kelanjutanna. Iyaro kan syaratna makkunrai bolong tama suruga, pertama sempajangki, yang kedua appuasaki, yang ketiga turusi parentana lakkaie. Iya ko nasuroki lakkaita mannasu, annasuki, Bu. Jemma tau pangewa. Ko nasuroki massari, mappel, mattarana, jemma jangan apa itu pertama ko di surga. Makko memang makkunrai, Pak, iya ko poda ka akkaji de dapat busuasi. Iya, sini teman-teman yang berbahagia. Tapi engka to parellu risengngi makkunrai. Iyakko nannasurengngi lakkaita, iyakko mannasu baiki baja sangadie, Bu, tabajani riaseng Iya, bahkan engka pasenna to riolo, iya ko massamangi manre sibawa lakkaitta, aja lalo tabettawi timpu. Apa ko engka makkunrai tomatoakku, timpu lakkainna, nappa maccinrolani ri munri alena, iyatu makkunrai maressa-ressai dia pole ko lakkainna. Tapi kapa-kapa engka makkunrai, sinabetta tuttuni lakkainna manre, iyatu malemma ladde pada tiang. Magi na malemma, nasaba de'ga nataroangngi nanre lakkainna. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, itu Pak Budi. Kemudian yang ketiga, tomatoakku yang dirahmati Allah, Nabi Muhammad ini kan disebut dengan istilah rahmatan lil alamin. Iyatu ko ri tana Mekka, mappammulai air Zamzam, Hijir Ismail, Safa Marwa, Makam Ibrahim, nennia abbaungnge, iyare'ga iyanaritu Jabal Rahmah, iyatu engka maneng campur tanganna Nabitta kotu. Apa siwettunna iyatu Nabi Ibrahim nabottingi makkunrai yang bernama Siti Sarah. Iyanna Sarah, Pak, de'gaga anak nanurusi, makanya Nabi Ibrahim menikah lagi. Nabottingi makkunrai yang bernama Siti Hajar. Iyanna Siti Hajar melahirkan anak yang bernama Nabi Ismail. Ternyata iyaro Siti Sarah cemburui. Kenapa? Karena engkana anakna Siti Hajar sibawa Nabi Ibrahim, alena de'gaga. Gangkana nasuro medde Nabi Ibrahim, medde Nabi Ibrahim, medde Ismail, medde toni pa Siti Hajar, leppangi mappisau, tegi mappisau di Marwah, koro leppang mappisau. Iyaro Nabi Ibrahim tette'i napattaro allalengenna karena untuk mappallembang ri agamana Puang Allahu Ta'ala. Maka padang pasir panas terik matahari, pingsanni Nabi Ismail. Maka maselani pa Siti Hajar. Lari lokka sappa uwai, bekka pitu mallo lisu Siti Hajar antara Safa dengan Marwah, lokka sappa uwai. Tapi de'ga naruntu, lisuni paimeng lokka ri Marwah, pingsanni Nabi Ismail, terpaksa puse'na Siti Hajar, nala nappa nasapu-sapuangngi timunna Nabi Ismail, iyanaro pa nallalengi tanini. Wettunna ro tanini Nabi Ismail, nattuddukangi amputu ajena ko tanae, massuni mata uwai. Makkedani Siti Hajar, "Samsami, samsami, samsami." Bettuanna berkumpul, iyanaro pa ritella uwai Samsam. Iya engka lino lettu makkokkoe. Makanya, iyatu air Samsam kan pole kodi amputu ajena Nabi Ismail, nattuddukangi ri tanae keluar mata air. Maka lisuni Nabi Ibrahim pole pallembangi agamana Puang Allah Ta'ala, tegi siruntu di Padang Arafah. Kemudian lecce jokka di Musdalifah, koni-koni matinro cinampe Nabi Ibrahim, dipannippi disingeng pole ko Puang Allah Ta'ala. Nasaba pole makkeda, "Benengnge engka anakku, uwangkaro mattoba." Disingeng pole ko Puang Allah Ta'ala, moto nampa ninggalani pina, datang iblis pertama kali menggoda kepada Nabi Ibrahim. Jemugere anak Ibrahim, apa mappulo-pulo taung tajeng, baru dia datang. Tapi ternyata Pak Ibrahim imannya kuat, narempungi iyaro iblis. Makanya Bapak Ibu, iya ko meloki lokka maddempe, tegi mitte batu-batu di Musdalifah. Karena di situ pertama kali Pak Iblis dilempar sebenarnya. Nekia tegi nademperang, bukan di Musdalifah, ko di Mina. Kenapa di Mina nademperang? Karena di empona bulu Mina, ko itu monro Nabi Ismail melo digere, pole ko di ambena Ibrahim atas perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ko menreki Pak di Mekah, kita diwajibkan melontar jumrah, iyanaritu Jumratul Ula, Wusta, dan Aqabah. Iya. Ketika Nabi Ibrahim ini meninggal, Siti Hajar Ismail juga meninggal, maka itu patung-patung berhala orang Yahudi masuk semua di Ka'bah karena tidak ada lagi yang melanjutkannya. Ketika jadi rombang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu aras sempat bergoncang tembus ke Ka'bah, makanya patung-patung yang ada di Ka'bah itu semuanya runtuh, itu menjelang kelahiran Baginda Muhammad. Ketika Nabi Muhammad ingin dipertemukan dengan Nabi Ibrahim, de siruntu Nabi Ibrahim sibawa Nabi Muhammad di langit yang ketujuh. Apa ko monro onronna Nabi Ibrahim di langit ketujuh. Makkedami Nabi Ibrahim, "Ya Muhammad, ya konnoki matti di linoe, engka batela aje muruntu makawe pole ko di Ka'bae, taro dipatto." Iyatu ritellai Maqam Ibrahim. Jadi, iyaro Maqam Ibrahim bukan desa, bukan kampung, tapi batela ajena Nabitta Ibrahim disebut dengan Maqam Ibrahim. Kemudian makkedami Nabi Ibrahim, "Iyako engka muruntu batu majjekko massaleko, taroi patto Muhammad, iyatu ritella Hijir Ismail, tanranna lato'mu Nabi Ismail." Makkutanami Nabitta, "Iyaro tanranna Sitti Hajar tegi monro?" Makkedami Nabi Ibrahim, "Iyako engka bukit-bukit kecil, dena sibilang, taroi patto, iyatu ritella Safa dengan Marwah." Kotu monro nenemu Sitti Hajar, wekka pitu mallolong sappa uwai, napinungengngi lokka di Nabi Ismail, tapi de'ga nauntu. Ye, makanya Pak Komenri di Mekah diwajibkan juga sa'i, lari kecil tujuh kali antara Safa dengan Marwah, akkacuereng lokka di Sitti Hajar. Kemudian tomatoatta makkutana ri Nabitta, iyaro Hajar Aswad Nabi Ibrahim, ya Nabi Ibrahim, pole tegai? Makkedami Nabi Ibrahim, iyatu batu pole koni suruga. Iga tiwiwi? Malaikat Jibril. Kemudian turun Nabitta di langit pertama, onronna Nabi Adam alaihissalam, apa monro di langit pertama. Makkedami Nabi Adam, "Ya Muhammad, ya konnoki matti ko lino, engka tau bulu yang termasuk wilayah Arafah, taroi patto, iyatu ritellai Jabal Rahmah. Iyanatu assiruntukekku sibawa nenemu Sitti Hawa." Makanya Bapak Ibu, iya engka denreki ko di Mekah, iyatu semua engka campur tanganna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah yang dirahmati Allah, demikianlah yang sempat saya sampaikan pada malam hari ini. Tennapodo mabbarakkai lao ri umma'e, makkutoparo paimeng iya to mabbicara. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Narekko engka ada lattu tappasala, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Ikan bulu sambal terasi, sekian dulu dan terima kasih. Wassalamualaikum.